Tervist, hea vaataja! Täna otsustasin teha siis lõpuks eestikeelse õpetuse, kuidas kasutada spin tiresit koos moodidega niimoodi, et säiliks ka siis multiplayeri valmidus. Ja mis selleks teha siis vaja on, on kõigepealt vaja muretseda endale 19.03 versiooniga spin tires, mille saate siis video alt olevast Dropboxi lingist. Nii, ja võtame siis Dropboxi lahti. Kõigepealt lähete oma Steami kausta, mis tavaliselt asub Local Disk, Program Files ja siin Steam. Siit lähete siis Steam Apps, siit lähete Common. Minul ta siin ei asu, mul asub ta teisel kettal. Sest mul on kõik on teisele kettale pandud, mul lasub ta siin, võtame siis Common, lähete spin tiresi kausta. Minul on see kaust tühi, ma tegin ta tühjaks ja ka teie peate selle tühjaks tegema, kes te seda videot vaatate. Et spin tires ise, muidu siin on kõik originaalis, siin on output all betas, always keep up to date. Ja see piks endale nüüd selle Dropboxi lingi ka, siis ma saan näidata täpselt ära, kust kohas seda tõmmata. Nii, siis mul on vaja Dropboxi. Dropboxi ma saan kusagilt siit. Võtame siit, miks mul siin kaks tükki neid on. Aga okei, vahet ei ole. Nii, võtame siit share this folder. Ta teeb selle folderi lahti, see on küll minu artsüst. Või, mis ta nüüd teeb? Jah. Nii, seda ei ole mul vaja. Nii, põhimõtteliselt see on see folder, mis teil siit tuleb, kui ma selle lingi teile annan. Ja siit tirite alla spin tires 19.03 ja siit panete, teil peaks tulema download siia. Panete download, tõmbate selle alla. Kui te olete selle alla tõmmanud, siis nagu ma ütlesin, panete siit kartel control A ja siis panete siit delete. Nii, kustutate kogu selle praegus ära, mis teil on siin installitud, see, mis ei ole see output of all betas, bla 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 bla. Nii, ja nüüd võtate selle, mis te Dropboxist tõmbasite, 19.03 ja panete selle spin tires, võtate selle siit. Tegelikult siin ma peaks midagi juurde panema, aga seda ma jõuan hiljem teha. Et panete siit kartel A, kõik selecti. Siin on isegi moods kaust pingil põhjusel olemas. Ja siin on juba see generic mode enable vist olemas. Nii, paneme selle siia. Nii, te vist ei näe. Nii, nüüd ta näitab ilusti kõmm, ongi olemas. Nii, ja siin on moods kaust, kuhu te hakates mooda panema. Ja nüüd lähete, panete Steami tööle või mis iganes. Ja katsete, kas spin tires üldse töötab. Nii. Spin läks käima hetkel. Natuke aga ootame, ta võib crashida esimesel kord või midagi sellest, siis proovita lihtsalt uuesti. Ja nii, oks, nii, panigi kokku. Nii, paneme uuesti. Ja nii, nüüd ootame natukene aega. Vaatame, võib uuesti kokku panna. See on võimalus alati. Aga nüüd läks tööle. Nii, siin peab olema 19.03.15. Nii, see elge. Kui teil on 19.03.15 siin, võtame selle kurde audio maha kiiresti. Kui teil on 19.03.15 siin, siis on kõik väga hästi, siis on kõik success. Nii. Ja see tähendab, et te saate kasutada kõiki moode, mis siin 19.03 kaustas on. Teeme ta nüüd suuremaks. Nii. Ja kuna siin on juba see mode enabler olemas, siis mis mulle meeldib teha, panen praegu spinni kinni. Et vahest, kui te mooda kasutate, siis ta kirjutab teil media ja media zipis failid üle ja asi ütleb, et on vigane. Seda ma muidugi näitan praegu kohe. Et võtame siit mõne moodi Dropboxis siis 19.03. Nii. Ja mis me võtame siit? Võtame sõidukid. Võtame näiteks. Mis me siit näiteks võiks võtta? Dodge Ram on igav. Võtame. Siin oli kuskil selline auto nagu Just for Lulz. Võtame siit Raptor. Ford Raptor, EFS. Nii, tõstame selle spin tires moodskausta. Nii, võtame mingi mapi ka äkki.
Maps. Minul on 19.03 pandud, et save to my Dropbox, siis ta salvestab kõik need moodi, mis paras. Kui keegi mõne midagi uut, siis ta kohe salvestab siia ära. Ehk siis kui Anto midagi moodi, siis on oba jälle kõik olemas. Nii, võtame Lebo Gary, võtame Offroad Park, tõstame sellega siia. Nii, nüüd on muidugi vaja need ekstraktida. Nii, extract here. Kõmm olemas, kustutame need ära. Nii, nüüd vaatate, et siin ei ole topelt kausta. Kõik teemis, nii. Ja nüüd on see, et spindaar siin peab ennem tööle panema. Nii, spindaar läheb käima, õigemini läheb kohe käima. Nii, nüüd me lihtsalt ootame. Ootame ja ootame, äkki ma lõikan selle välja. Ops, spinmanik kokku, paneme uuesti. Nii, ootame. Jeesust ootame, kõik ootame ära. Jälle pani kokku. Paame uuesti, kui nüüd ka kokku paneme, siis ma näitan teile ühe kausta veel, kus on vaja ära muuta asi. Oh, nii, loading. Nii, läks käima. Nüüd lähete spinni kausta. Avate JSGME, ehk siis Generic Mode Enabler. Paate enter. Ja siin on teil kõik moodid siis. Üks asi veel. Kuidas ära detektida, mis autole see on, lähete autoga osta, siit Ford Raptor, Media, Classes, Trucks ja see sama UAZ tekstfail, mis siin on. Tegelikult see on kehv näide. Võtame siit mõne pilli juurde. 19.03, veo masinat, võtame näiteks, kus on Mongo näiteks. Nii, Mongo on täitsa olemas, tõstame ta moods kausta. Nii, olemas, teeme siin extract here. Nii, ja nüüd on ta automaatselt siin Modern Enablers ka olemas, mis mul on siin kogemata läinud teise aknasse. Jah, Mongo on siin olemas. Kus selle peab ära kustutada. Tahate media, classes, trucks ja siin on zil.xml. See tähendab see zili asemel, et kui tahate seda näiteks asja asemel, siis muudate selle faili parem klõps rename. Panete siia UAZ ja ma ei muuda teda praegu, ma jätan see ziliks. Nii, nüüd panete back. Ei pea back panema. Nii, ja põhimõtteliselt nüüd ongi. Mäng töötab, võtate panete selecti. Ja ma teen pärast selle listi ka, et mis auto, mis millele vastab piltide järgi. Panen sinna alla USL, mis iganes, et toed, siis teil on lihtsam. Nii, paned active mode, siin ta ütleb üle kirjutamine, mis iganes, panete yes. Nii, moodid on peal, kõik on teamis. Nüüd lähete mängu, panete play. Multiplayer, kõik team tops, nihku yes ei pea. Nii, võtate siit. Level offroad park, näe, see on siin kõik mood. Siia tuleb kogu enne mappe juurde, te võid see kordi lõputult neid mappe panna põhimõtteliselt. Nii, võtate siit. Ja panete start new game. Nüüd on loading. Ja kui nüüd kõik hästi läheb, saab mäng ilusti tööle. Ja seda offroad parki ma soovitan ka sellepärast, et kui te mingit uusi moodi proovite ja mingit add-on peab kõik testima. Et nii. Keerame selle kordi audio nii minimaalseks kui vähegi saab. Nii nagu te näete, siia oleks pidanud UAZ spawnima. Kõrval on kohe see Mongoli just ka olemas. Nii, parking brake maha, ma ei oska klaviatuuriga midagi sõita. Ja nagu näha, siis moodid töötavad on ju. Nii. Ja nüüd ma näitan teile, kuidas see mediafaili asi käib. Noh, siin kõik H-tähegel tuled tööle nagu ikka. Kõik on jumala Django Pongo. Ainult käik on kuradi aeglane. See vist oli tagupidi. Ma olen ise arjunud G25-ga rohkem sõitma. Kõita, liigu siia korradi garaasi. Nii, siit sellele vist võis kõik jaadone. Põhjus testite niimoodi jaadoneid ära kokku ja pane okei kõik tiim. Võtate korradi järgmise auto. F1, tõks. Panete selle Mongoli käima. Mongo, Pongo. Nii, sõidate sellega siia. Testite ära. Vaate blokke. Nii, tablis kirjutab ole ta fuck, või kõik nüüd ära tablist on HD koer, nii. Siit samamoodi testite ära kõik. Või siis kui midagi crashi paneb, siis ei puutu neid lihtsalt. Nii, praegu nagu kõik töötab, eks ole. Ja okei, timmis. Nüüd, kui ma siit välja võtan. Deactivate all modes, ok.
Nii, nüüd ta võib öelda, et kui ma uuesti mängu käima panen, et game files differ from multiplayer, siis ma näitan, kuidas seda teha. Nii, spin crashed, okei, see on poh. Ma ei tea, miks ta täna meeldib hästi palju crashid, äkki sellepärast ma ühte XML faili modisin, see on ka üks tore võimalus. Nii, jälle crash. Kui nüüd ka veel uuesti crashi paneb, siis tähendab seda, et mul on need failid seal puudu, mis ta seal nagu detektis huia muies. Loading. Nii, paneb kokku. Muidu on see, et kui ta lähete menüüsse single multiplayer, siis ta ütleb, et game files differ from bla bla bla. Nii, ma lisan selle Dropboxi ka pärast seal. Tegema ma panen sellise kõrvale. Mul on vist siia media extract version bla bla. Põhimõtteliselt selle panete copy ja panete selle spinni kausta. Paste. Nii. Ütleme body crash on ju. Või siis või ütleb, et game files differ from versions. Panete media, hoiate samal ajal kontrolli all, võtate media zip ja deleedite need ära niimoodi tõks. Ja siis võtate siit selle media extracti, panete extract here. Nii, kõmm olemas. Ja nüüd lähete roaming kausta, mis asub, ma näitan siis, kuidas sellesse minna ka, lähete local diski. Teil vist peab olema hidden itemsid pandud. Nii, nüüd lähti users, urmas, app data, nagu näha, siis see on hidden, kuna see on siin hall. Lähti roaming, lähti spindajärsi kausta. Nii, ja user saves kustutate ära siit. Siin on offroad park, STS, selle kustutate ära. Ja kustutate ära config XML. Nii. Selle kustutasite ka ära. Okei, nii, tehtud. Nüüd võite siit päevis mängu uuesti käima panna. Ja iga kord, kus pindajärstel käib, siis generic mode enable'iga tõmbake need moodid maha. Mäng peab töötama, kui ta ei tööta, siis see asi ei toimi. Nii, ja ma proovin nüüd pindajärsid launchida. Ma panen ise praegu ja selle video kinni, sest mul on mäng full screenis. Ma panen ta jälle window moodis, ma saan jälle edasi seletada. Nii, ja mäng on jälle window moodis. Nii, kõik olemas ja nüüd on jälle tahate moode kasutada, mäng peab teil samal ajal töötama, nii, ütleb available games and lobbies, kõik on tiimis. Nii, sellest võttes toimib, et algul tundub ta hästi keeruline see moodimine asi, aga kui sa selle lõpuks käppa saad, siis on lihtne, et nii, hidden files pole vaja, nii, põhimõtteliselt selle faili võib siit ka ära kustutada, midagi ei juhtu. Et nüüd ongi, tahate jälle moode kasutada, võtate, noh, ütleme, ma tahan, noh, ma otsin selle listi, panen siia täpselt, mis võrdub. Nii, kiire jupike siia videole vahele, et kui tahate, siin maks on kõik õige, nii kõik klapib, et kui tahate OS-i ära muuta, siis panete faili nimeks uaz.xml. No siin on uaz.xml. No muudate lihtsalt selle praegu sõraselt, mis XML on. Et ta kindlasti on siis üks nendes siin. Panete uaz, kui tahate zilli, siis panete zill.xml. Kui tahate uraali, panete ural.xml. No kui mapis on ural olemas, tahate selle ära modida mingi teatud autoga, näiteks Raptoriga. Siis panete ural, sinna Raptoriga austa. Nii, ja põhimõtteliselt nii lihtsalt ongi. Noh, crash. Tahate crash ära muuta? Vaate crash. Mis iganes moodile, siis teoreetselt mingile veomasilane. Okei, ma loodan, et see sai piisavalt selgeks, kui on küsimusi, ehk siis küsige. Või siis pane mingi lingi, et mis auto millega võrdub. Tee mingi piltidega asja teile. Aga ma ütleks, et basic stuffiks oleks see kõik. Kui ongi see roaming kaust, mis siin on, kus on siis spindaer, siit kustutada selle config XML ära, siis ta, noh, sätted lähevad kõik kuredi resetib ära teil, see on natuke vastik. Ja siis user saves on ju. Nii, ja teine asi, mis ma ütlesin, kui ta ütleb selle game files differ from bla bla bla, on see, et lähete siit, panete selle media, võtate selle, või media, kustutate selle ära ja siis võtate selle extractori siit ja lasete selle siit üle sellega. Aga põhimõtteliselt see on nagu esialgu kõik, et kui teil on küsimusi, igasugu muid asju, siis antke aga kommentaarides sellest tuld, et praegu ma panen siit uuesti moodi peale, panti S, siis on savi siin, nii
nüüd paned single player, võtad siit, offroad park, start ja natuke loadimist. Huvitav, kui ma SSD peale panen, siis kas see läheks nagu kiiremaks ka või nagu üldse ei lähe. Nii ja olete mängus ja minu poolt teile head pelamist. Ja kui on küsimusi, siis küsige, subscribeige, kommenteerige, likeige, dislikeige ja kõik jutud.